Drodzy bracia i siostry, pozdrawiam was wszystkich z wielką uroczystością narodzenia naszego Pana. Bóg Ojciec z miłości posyła na świat swojego umilowanego Syna Jezusa Chrystusa, naszego Zbawcę. Rodzi się w Betlejem, w ubogiej szopce, to znaczy, że może zagościć i zamieszkać w każdym ludzkim sercu. Ale przede wszystkim zróbmy najlepsze miejsce w naszych sercach, aby w naszych sercach była miłość, dobroć i Boże błogosławieństwo zagościła w naszych rodzinach i na całym świecie. Wesołych, szczęśliwych, pełnych optymizmu i radości, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, jak również szczęśliwego Nowego Roku Pańskiego. Brangus broliai ir seserys, sveikinu jūs su Kristaus gimimo diena. Kristus gimė Betlėjuje, prakartėlėje. Tai reiškia, kad gali gimti mūsų širdise. Tik padarykime, broliai ir seserys, kad mūsų širdys būtų pilnos meilės, gerumo ir Dievo palaimos. Linksmų, ramių ir palaimintų švenčių Kristaus gimimo, o taip pat laimingų naujų Viešpaties metų.